Topa vurduktan sonra top nerede durursa o ödülü kazanıyoruz. Yanımda Amerikalı ve Rus rakibim var. Bakalım en iyi ödülü kim kazanacak? İlk önce Amerikalı başlıyor. Vurdu ve saat kazandı. Of course. Şimdi sıra Rus'ta. O da vurdu ve 500 puanda durdu. Telefon kazandı. Neyse sıra bizde. Şimdi topa vuruyorum. En iyi ödülü bizim kazanmamız lazım. Ama önce biraz geri çıkalım. Yok bu yetmez, biraz daha gidelim. Biraz daha geri gidelim. Nereye gidiyorsun lan? Bu kadar yeter. Şimdi gidiyorum. En iyi ödülü bizim kazanmamız lazım. Hemen şu anda abone olun. Attığınız her like ve her abone ekstra bir güç olacak. Abone olup like atın. Ve desteğinizi gösterin. Geliyorum. Hadi. İşte bu 10.000 puan. Kupayı kazandık. Abone olan herkese teşekkür ederim.